Anyanyi Valen ghulâ. Terros, mon ghulâ nyanyi Valen, Valen soro acaramah ghu'-lagghu' dâ' iyâ. Rop-poropan bân Valen. Mon ghulâ jhâ' tang-tang lagghuna, yu. Ghulâ nèka apalan bân Valen mon bânnya'an lagghu. Ongghu, bâ. Jhâ' ghulâ nèka molaè kènè' lakar ocol-ocolè ko'. Apa sè èocolè, yu, Bu? Mon pas èocol buru, dâ' sapa sè mèghâ'â, mayu? Ocol-ocol. È kamma? Iyâ kan padâ jhâ' maghi ghulâ orèngnga Valen kèya ghulâ. Jhâ' maghi ghulâ padâ lebur ka lagghu nè. Iyâ èngghi kan lagghu ta' ponapa lagghu nè. Èngghi kan? Kan sè èbahas mon bâdâ haram nè kan musik, bânnè abahas lagghu nè. Jhâ' maghi ghulâ padâ lebur kèya ka lagghu, Bu. Ghulâ mon kèng acara mantan otabâ acara è lowar ro ghulâ ta' ghin soro. Mon nèka acarana masjid, Isra Mi'raj, pas ghulâ soro ngocol Valen, pas soro ngocol India. Wahai angin pengembara. Ah, ta' la dhâddhi orkes, Mat. Dendangkan lagu untuknya tentang cinta. Ta' kowat, ko'. Bânnè masalah ocana angènna nèka mokka' rong-sarong nèko. Ènte' ghi' èkèpè' aghellâ'. Apa tako' lato-lato. Mon pas sampè' abukka' è kanto haram, filalan bân Valen marè. Makana. Bahaya iko. Polana Valen èpakala virtual gift. Èteppanè virtual ghaib. Apa ta' èngghi? È dimma sè laèn jâ' kala-kalè ghulâ. Dinah pola kèng ta' jujur. Allah budiyân sè madâ, ta' ka? Ko' cermet kèya, ko'.